Bek ma babor ek ekkan sobon thai, jar je po jigunore dole jinghani banei dibar. Nijor posagunore hiye san doctor banebar ar hiye san engineer banebar. Senotte bile jar jiddur sombol po jigunor mono aja purei di tarar bobissot dol guri dibar san. Hintu hiju hiju posai bap mar soi sombol age nei no rini nijor mono daraj purebar tagide bap mar mono duk gobirottun gobirot pelei don. Mongol Dhon ekkan private company-r office-or guard ba chowkidaror ham gore. Niduk dugo bedonnoi hono mode hotto motto guri songsar soler, hintu ta mono daraj ta pobore te engineer porebar. Bike loi de ole hudu loi di pare de. Hingiri hor, hingiri no hor, hobor por buju, hingiri porasona goror. Laptop loi dilo, cycle loi dilo, nitto nuo nuo dress, tar purani magette aro bike. Mor bek somajje uni tara jar jar bike loi berade amone buju no leja. Hoi majon loi dim loi dim guri agode. To baba hudukkun bedon pai de do. Jen mone hoi sen, jen mone hoi sen, jen mone hoi sen. Ar no parile ni disi ar. Ekkan bike loi di no paror, aro bile engineer pore da. Ebar se poi thai thik gurilo, te ar gorot no thebo. Edok maj duri jogon ekkan bike loi di no parodon, sei gorot theinei hi guribo? Mone mone baber, ei gor sari jei, bare jei thebogoi. Jokke soi sagor tenga poije hamei paribo, sekke te gorot piribode, se age noi. Uyo to babe ejar parapang. Ja gadi ayo ja, bate to malen. Oi, morotto mabuo, hudu gele ganja ani ekka ande gadong oi. 1004, Margao Mumbai Mandvi Express, तीन सात तीन तीन। 12284, हज़रत शामली से एल्डरबर्ग जाने वाली दुरंतो एक्सप्रेस निर्धारित समय से करीबन 1 घंटा 30 मिनट देरी से चलेगी। 12283, एल्डरबर्ग से हज़रत शामली जाने वाली एक्सप्रेस निर्धारित समय से करीबन 1 घंटा 30 मिनट देरी से चलेगी। कृपया ध्यान दीजिए, 50503 दादर रत्नागिरी पैसेंजर प्लेटफॉर्म क्रमांक 7 पर आ चुकी है। कृपया लक्ष द्या, 69565 पनवेल डहाणू रोड। Ebar se poboi trainor 1 ghonta deri hobor pei stationot boji baber, sang baba money bag-ot hodok tenga agon. Platform क्रमांक 6 पर आ रही है। 62453 अब मडगांव निजामुद्दीन राजधानी express. Bogie positions for this train are as follows: 4, F 1, 30, A 1, 30. Bon diary bo huli pore. Diary bot lega agede, pobor laptop babode majonottun 40,000 tenga udon. Ebar aro delo, ta babor sigonottun dori ekkanoi daraj, nitto nuo nuo joda pinbar. Thik sei oktot Mongol Dhonor phone-an ring gorer. Hello. Honna hotte? Mare, abile honna hotte? Aile tui none hoyecchi, uttun loi loi 15,000 tenga, ar puron scooter an dine, eta nuo bike bile dibe ki? Abile honna hotte? Jadi ai, jadi ai, jadi ai. Mamu, ama ma hoi? Mare, a hudu jeyoi? To baba mobile eno ni jeyoi? Baba, eta bana phone olo nigille de, scooter ano. Je jingiri paron te singiri solon. Bap mattun agene nei no bujon. E tara hokkani puredak. Hi guri mai mamu? Gorot teleyo hoda no sune. Tar bile bike lagiboi lagibo. Ei mone mone thik gollunge mamu. Scooter-an a hiju logot tenga dinedi ekkan bike loi di diber. E sene umulye tolloi hoda hoyonge. Scooty-e hoi aro tengagun, logot tengagun. Anyong mamu, ei loge uri anyong. Oi ba, mui bike no lom ar. Bado mui hobor no pang tui motte toman duk goroj. Bado, mui lega pora sigi sugoi bor manuj obar sang. Mo doge noi, to doge. O ba, thik age, thik age. Mor ecche te monor santi, aja purelo de. Put thik age. Thik age, tomare dene muiyo huji olung. Bap mar suk duk buji paccho. Put tele put pai. Ecchettun dori dole solibi. Bap ma jate mono dugot no thai. Bek ma babe nijor pojar hujitte bek hiju guri paron. Mongol Dhon hille hingiri duty-t jebo, se hoda side no guri. Pobor mono aja purei dibar ajai nijo scooter-an a hiju nogod tengar bodole ta pobore bike loi dibar thai thik gorilo. Hintu amar hoyekko posa ejo song ejan agon. Judi ekbar babi sei parile je mor ei jit purei diber poidene bappoi a maboi ettoman hosto sojjo guri jan. Hitti? Karon bek bap mai begottun bej hoj pan nijo posagunore. Bekkuno idu hojoli thebo, bap bei ma bon lok. Nijor mono aja purebar jit dhoribar age bap mar soy sombol tar guri ejo, loge bap mar suk dugor somar bodi bekkunor patturu turu.